Naaiv yie faaux ndau-guaaic zorqv deix ndie daaih buov hopv. Deix se buov haa ndie hoqc Covid. Ndie piem, ndie piem nyei ndie. Hnangv ndau wuov, mbuo zuqc liuz Covid se mbuo se zuqc ndau wuov hopv mv deix ndie bun ninh, bun ninh nyei piem longx nzengc mingh. Naaiv yie mv zuqc Covid lorqc, mv baac yie buov haa daaih. Deix se buov haa ndie. Ninh maaih ziex nyungc nyei orqc. Mv deix se yietc zungv yie nyei ndie, maaih camv nyei. Naaiv hnangv zorng jaa nor orqc. Naaiv ih hnoi, naaiv yie hnamv diqv dien nor yie zorqv deix, yie hnoi hnamv gorx hnangv nor laaic zoux zuqc Covid nor, mv baac maiv ninh mv zuqc buoqv seix hnangv. Ninh maiv zuqc. Yie zorqv deix ndie hopv duqv i hnoi ninh zungv haiz, kuv haiz maiv nangc hnamv, lungh muonz zanc haiz hnamv diqv dien. Mv deix maaih hietc nyungc ndie. Baac se mv deix naaiv ninh blatc im haic, ipv in nyei mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hopv duqv mbuo cingx daaih, hopv duqv ga'naaiv im mbuo cingx daaih. Baac se ndie yietc binc im yietc binc zoux ndie hnangv. Mv deix se ndau wuov haaix dauh mbuo zuqc liuz Covid mbuo nyei piem ninh, ninh ndau wuov i hiaangx zuqc piem nor se mbuo se zuqc ndau wuov hopv mv deix, baac se hopv duqv im nyei mbuo cingx daaih. Naaiv yie maaih ziex nziangx nyei nziangx nor zero, lien giouh, mv deix 12 gam. Lien giouh 12 gam. Gatv gaengh mv deix 10 gam. 10 gam. 10 gam, 11 gam zungv duqv nyei. Mv deix ngiu mbang, ngiu mbang duqv, mv deix se 10 gam. Hai, ba, ba, ba. Deix ngiu mbang 10 gam. Naaiv buo nyungc ndie liuz aengx bei nyungc, mv deix kim ngan hua se 12 gam, mv deix se biangh. Mv deix se biangh, 12 gam. Ba, ba, bốn, năm. Bốn, năm, bốn, sáu. Liuz aengx taux mv deix, mv deix se wuov, deix se heuc zoux kinh giới. Kinh giới se gorngv mbuo nyei ndau deix gong fou maeng. Mv deix 10 gam. Mv deix 10 gam. Liuz taux mv deix, mv deix se bạc hà. Bạc hà mv deix mbuo nongc 8 gam, 8 gam taux 10 gam. Năm sáu, sáu sáu, sáu sáu. Mv deix mbuo nongc 8 gam taux 10 gam, 65 zungv duqv. Liuz aengx taux mv deix, mv deix se im jiex se dongh mv deix lorz, mv deix se zoux xuyên tâm liên. Xuyên tâm liên naaiv bun hnoi dongh mv deix se mv maaih ndie, gan zuangx daaih zungv maaic nzengc. Da'faanh bun hnoi ziex jangx yietc zuqc Covid wuov se haaix dauh haaix dauh zungv lorz mv deix, mv baac se yie ndaangc yietc zuqc wuov yie lorz deix gamh nziex maiv maaic mv deix. Deix se im im nyei, deix se nongc 10 gam. Mv deix 70. Mv deix, yaac aengx taux mv deix, deix se cam thảo. Cam thảo se cam cuv, mv deix se nongc 3 gam. 3 gam. 3 gam, 5 gam duqv nyei. Mv deix, deix se dorh nziex mingh se buov, buov daaih hopv. Mbuo buov taux haaix zanc ninh nzengc mueiz. Mv baac se ninh se naaiv se im naaiv gorngv taux mv maaih deix gamh cuv nor ninh se im daic aqv. Mv baac se maaih se beih nqaam gamh cuv nor se ninh se mv nangc im. Naaiv hitv bun meih mbuo mangc diqv dien. Wuov dongh deix ndie se, mv deix se lienh giouh biangh. Mv deix se cắt cánh, naaiv cắt cánh. Ih zanc mbuo naaiv cin horh zuangx duqv nyei. Cắt cánh hoa, nông trường hoa. Deix se ngiu bằng tử, deix se nyim. Deix se biangh. Biangh deix yietc zungv ba'haaix ndie. Mv deix se wuov gong-fou maeng, gong-fou maeng. Deix se zoux xuyên tâm liên. Mv deix se im jiex mv zeiz naaic, tengx mbuo nyei Covid nyei ndie se dongh mv diuh. Bun hnoi maaih camv mienh heuc gorx daic biei guonv. Yie haiz yie kungx maaiz 1 kilogram hnangv, ga'nziex maiv bun mienh muoz. Mv diuh se bạc hà, bạc hà. Mv deix se gamh cuv, gamh cuv. Naaiv yietc zungv deix hietc nyungc ndie zoux daaih duqv mv deix, duqv mv deix naaiv. Mbuo zuqc maaih zeiv nziang, nziang nziang zoux oc. Caux ndau naaiv, ndau buov ndie se mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun gaih mun ndie lorh haic. Yie maaih camv caux zengv mbuo nyei wuov ga'sie mbuoqc tatv gorngv porv mun, mbuo nyei domh gangh mun lorh haic se dongh naaiv zungv yie maaih yiem naaiv. Hnangv dorh deix nziex mingh yie buov daaih hopv naaiv oc. Dorh nzuonx, yie siou zengv deix ndie ndau. Naaiv haaix dauh oix nongc ndie mbiev piem nyei ndie se heuc yie oc. Mv deix se cing-mborqc mun, gaih mun ndie naaiv yie jangx zorqv daaih nziang hnoi juix bun mienh. Mv deix naaiv maaih 10 biouv dorn. Haaix dauh hopv ndie? Naaiv. Naaiv. Haaix dauh hopv ndie im? Hopv nyei. Ninh daaih oc, dien buov oc. Naaiv. Yie maiv zuqc Covid nor, yie hopv duqv nyei fai? Duqv. Hopv se hopv aqv naaiv. Mv deix. Mv caeng nzengc muoz nyei naaiv. Jangx naaiv lien giou naaiv. Yie kaaix mv buatc nor ga'naaiv nyei. Dongh zengv nor nzoqc duqv orqc, zengv naaiv dongh guangc orqc. Yietc nzunc ndie naaiv duqv camv gorx. Naaiv mbuo dapv naaiv deix se hietc nyungc ndie. Mbuo dapv se, naaiv mbuo nzaaux, nzaaux jiex mingh hnangv. Ninh maaih setv nyim faix nyei mbuo, wuov, setv ndie faix nyei mbuo zuqc nzaaux. Dangh mbuo beiz, wuov guangc mbuo zuqc beiz yaauc deix, daaih ndie gan zungv cuotv. Naaiv buov yietc caeng deix se hopv yietc hnoi. Naaiv mbuo zuqc buov nongv nongh nyei. Buov daaih, buov ninh za'gengh naaiv im im nyei, mbuo cingx daaih hopv. Mbuo hopv liuz yietc hei nor se longx aqv. Naaiv ganh maaih ndie nyei, mv baac mbuo mv oix hopv. Duqv yietc caeng. Kaaix mbuo maaih dorngx kungx aqv, yie nongc dangh kaaix. Dangh se buov daaih wuom se siqv siqv jieqv jieqv nyei. Hnangv nor oc, mienh muoz. Naaiv daaih yie buov daaih, buov daaih yie hopv. Naaiv se yie ganh ganh hopv oc. Mv diuh se gamh cuv. Naaiv deix bangc maaih mv diuh, maaih deix gamh cuv zorpc zeiv. Ninh gaam daaih se ninh mv naaic im hnangv nzengc nor se wuov ninh im daic. Wuov ziex ziangx dongh deix naaiv ziex ziangx buov haaix ndie zuqc maaih gamh cuv, gamh cuv se zoux buov haaix ndie. Caux zengv wuov diuh gong-fou, maeng, suenh domh lienh wuov diuh yietc zungv zeiz. Deix faanh mv buov yietc zungv se ndau wuov buov haaix ndie caux zengv mbuo hnyouv gorm lo haaix, ndie-laangc lo haaix yiem naaiv. Hnangv nor.